Insung mite ho, jingkah pha. Kipa umin. Tuni nikho hi lo dinga in sei u chun, sei ding kahe hi beh jengin, vei ni vei thum hi kana kilep le. Tu chunga hi akikilep ma hile, tibukim lou ho hin ingailut lou diu ham. Ti dan khat na hi agel kha diu ham, ti amahon he hih jongle, in team ho chun agel kha diu ham ta kahung kimo go na hin na. Ta chu sei ding ho jong chu kan ha het lou kha hijongle, na lunggel jouse uva um ho chu asei hitai ti na la uvin lang. Chuban le, tuni a hin, mihing lunga iginchat lou thil tampi igel diu kagingchan. Tunia Reverend Seiboi, Delhi, Shillong a KWS a Pastor Pathen natong pa hi. Ama hin, tua eiho lah a hi ilamkai kit diuva Pathen appointment eipeh ho hi na. Kipa mama. Evangelist teni hin, Upa Mangneo hin, Pastor Thangneo hin, Reverend Seiboi hin. Tua hi Pathen in akhom hi jan ham khat ahin tundoh ahitan na. Ikipa uvin, tibukim lou ho jong ilainat talou diu ahi. Masang laiya Pathen ihou toh tua ihou hi kikhen asah diu kagingchan. Hiche lai jeh a chu tu khanga tibukim louva peng ho jong vangsetna kisah lou diu ahi. Na. Chule ilah uva ipau, ipu, Pu PS Pathen in kamipa atiu khat jong eiho lah a um kit e chula. Na. Aman itaopi laiseuva chu iti jongle Pathen in agel louva koi lou di chu. Hijeh chun tibukim, tahsa tibukim lou ho ahin, lhagao a tibukim lou ho jong ihiuvin. Ibonchakei uva hi tibukim lou ngen jong ihiuvin na. Atibukim hi kitam, um behseh lou ding ahi. Tibukim a isim thei u hi, Evangelist teni le, Pu PS le, Thangkhat ho hi hung hi bep ding ahin. Adang ho hi kiphongdoh nailou ihiuvin na. Isei khel uva hijongle kingaidam utin, Pathen in tibukim ngai sem got u ahin. Hiche lai mun chu Pathen in sotna pat a plan a ana neisa ahin. Ahile tunin ginchat lou ngen chang i kisuto uvin Pathen i vahchoi khom uvin na. Hiche chu Pathen in a program ama vahchoi dinga i sekhom nau mun khat ahi ta jeh chu, eiho chu ga kikhom hi uvin. Eiho thepna le chihna hi hen lang hile. Hilai a hi akikhom lou hi 100 lah 90% hi diu hi. Jongle, ni nga jong kikhom, khom jou lou ding. Houbung lentah tah i um ngen chang hi uvin. Ni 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 thum, houbung mipi in program i gon uva, khompi a i cheu jongle kichim deh a, in lang phun kal kinga lan hiche lai vang i chim pouvin na. Koi um na hi a chu i chim lou ham, ti chu i geldoh u ngai hi. Hia chu hilai hung jouse bonchakei uvin i kipah uvin na. Tunia jong hi, i bukim lou ho hi, Pathen thua kitilkhouna le amaho toh achom beh a, amaho thu, ahilouleh amaho mina hi kikhom khom ihi kit uvin. Pathen vahchoina chu le Pathen thua i kitilkhouna chu alamdang deh pon hijongle, amaho jong hi ipi ti dan a kingaise hih uvin tia i sei jing kei u ham. Kei hi tibukim la na pi le sotna ka kikhai lih ding chu. Ahivanga asei jousen kingaise hih uvin i tiu chu na. Ajeh chu i lhagao u chu elbai hilou pi chu. Kikimsel hi chu na het lou. Hiche lai a kona chung lengdoh a kingaise hih uvin. Pathen um nai. Tahsa in bukim hih jongleu hen, Kum 50, 60 ham khat tibukim hih jongle hon, atonsotna tibukim ding ihiuve ti chu Pathen in vangam akoipa chu isei chu na. Hiche chu ahin, ihinkho. Leiset hin Pathen in, leiset hilou, van thamjol a hin Pathen in thil hi simjou lou asem ahin. Simjou lou asemna lah a chun hiche leiset hi eiho ichensah u ahin na. Leiset sanga hoijo, asun ajan a mit tih neilouva vah thil tampi asem jong aumin. Chujongle eiho chenna hi, eiho chenna toh, hiche leiset toh kitoh a dinga chu eiho isem u ahibouve. Thil dang ho, sun le jan a vah ho lah a jong chu thilsem ani ahile, hiche laiya hing thei ding chan chu Pathen in asem ding chu. Eiho chu ahile, leiset a hing thei dingin isem tauve. Na, leiset context a thilsem ho chomcha kasei u tin. Thil jouse asem a chu Bible a chu, a-o ahi, um hen, um hen, um hen, atuti ti jing hi. Last a chu eiho insem diuva chu Pathen in akhut ahin man chu. Pathen in akhut. Lei ngana, ama lim tabanga, ameh a, asem jouva chu ahu alha khum e tia ahile. Na, eiho chu Pathen cha ihiu, proof hilou ang chu. Genna dang hu a nakilha khum hen lang le kihou thei lou diu chu. Na, ahivanga Pathen in ahu alha khum ahile, hoilai a chu ikingaiset diu ham, na, kibang chan ihiuve. Na, hijeh a chu, Pathen achate chu, iti jongle angailui. Mi nga sei dinga chun, insunga chate kinei ho hi alhasam pen le, ipi ham, a u anao phajou lou ho chu kingailu ji chu. Akiseidoh lou vanga na. Pathen a jong kithim taupi, neh le chah jong chu agu a akah kah le kipe ji chu. Aloi le pai jong alhah jou lou, aphah jou lou pi chu na. Kagel a hile keima mihing suhtoh a kasei hi. Pathen in eiho hi ipi dinga hitia hi eihin vil u ham. A-o a ipi dinga eiho chu ihung vil u ham. Hiche lhagao khang a hi. Tahsa nga chu Israel te vil tan. Lhagao khang a chu iti dan a Pathen vilna eiho chu ichan thei u ham ti chu hoitah a kahisap ma hile. Achate lah a hi alhasam pen ihi diuva kaginmo ta. Na, akiman jousen ivah u. Akiman jousen igam igou adeichatna thachimitna agam lahpeh ding tiu. Akiman jousen hitia chu bol u chu la. Sim leu chun tampi tah tah chu la eiho khang a jong na. Masanga ipu ipa khang a chu ihet lou kah uva hi anom ding chu. Eiho tu khang mong mong a jong hi nga le gup lang ta chu la. Nga le gup lang mi toh kidou va, hibang sa kipah kiti chu leiset chunga kon. Hiche te hi, hiche kum in gal hijat ni, hiche ten thagam ding u go uvin, hiche ti uvin. Tu khang in Pathen avah choi uvin, akipah uvin, anui uvin kiti le. Video a kichi, video a kithot u jong le, akibol thu ahi ti. Ahivanga, Pathen in eiumpi jeh uva chu. Tunia hi, Pathen koma kipa thusei kham le tao kham chu Pathen in. Hilai muna hi a-o ijahsah uva, eiho a kona chu aban, aban a inam pumpiu chu van gam a ilut theina diuva Pathen in phat pha eipeh u chu na. Pu PS in kham kihol tabang in quota Pathen koma ahin thum a chu mi jouse ao leu chu kati. Hiti dan a Pu PS in quota kham kihol dan dan a van gam a quota thum e ti. Miching hon vang chi asah dan dan u chu. Lamkai dihtah hi tunia Pathen toh kihouva quota thum thei chu Pu PS ahi tiu chu la. A quota thum dan khu Pathen lung kitoh hih jongle quota chu alhin pou ahile kimo lut le kilom a kho thum ko. Na, nam angailut dan, anam ngailutna chu sei hi na. Hivang a pha in, adam in ama in. Tuni nikho hi ama hi eiho lah a hung lhailut lou hileu hen, mi ijat ham khat hin Pathen atahsan lou ding, hilai atahsan lou ding, lhagao mangthai ding tampi um diu. Tahsan na. Adeh deh a Haokip ho chun Pu PS in seise hen lang le hung kilut lou mai thei. Phung le chang a hung kiche jep hi chu na. Ahi a tuni a hi ama hilai a ahung tou a, adinmun Pathen koma anga a, Pathen koma atou a hi. Inam pumpiu chu tua hi kiling ahin. Ana dem sese ho jong ajou achain. Ahung ngamlou vang uva hi, eiho het sanga hilai thilsoh ho hi. Hatah a vet uva, avel vel a, avet uva, chu amaho them jou ta chu. Mun khat, mun khat na kinelna, hiche nia, hitia, khutia, khatia, antiu chu, ei kikah geh uva, keh khat jong asei u chu kahet ji lou. Hiche chungchang thua hi exam ama hile, adem ho khun, position khat le ni beh lah diuva kamu. Eiho ei kilungmong a, Pathen koma kium tia na. Hitia chu kilungmong a kimoh tou chu. Amaho khun ipi ham khat kha bol khat ni ko ta, ta kho bol uva na. Bol ta bol u hin, ahung lut lut niu le lamkai hi tuh diuva kamu hi kei. Eiho hi, ipi ham anungjui dinga hung kifit lou mai thei chu. Hiche jeh a chu keima thu a sei leng, haosa chanvou ahom a, phatthei aboh nia chu, kakipah behseh a ipi sei ipi kahet lou chu. Ai, si da be bou chu. Sadar Hills langa pastor pa khat jong chun, hilanga phatthei bohna ho le a blessing ho chu akihei a, evangelist nu kom an kidoh ta chu. An doh thu kaja phat na kei jong hin, kahe, kan kihet doh ama kom kakidoh chu. Chu hin na. Hijeh a chu eiho chu kipah tan tin thu hi kihet talou. Hijeh a chu akah kah le hin, van gam a hi ilut phat le, iti jongle, chirup beri chem ho chu la lut thei talou ding a. Khaini ho jong, khaini ho jong chu lut thei lou ding ta chu. Tu chunga sei ngai he, sei ngai lou ham chu kahe pon, sei ngai lou ho Pathen in eina ngaidam in tin. Hilai a chu mi ijat ham khat hi lhagao bu un X-ray la chu. X-ray lana chu ka lhagao hin koi pi tiam ta kei hong ka kigol. Mi hetai kigol a chia hile. Apha nai, apha he, ama lut thei nai pon ti ti ho tabang chu asei chu na. Hiche lai na chun, ahile, Pathen in isuhchil got dan u chu. Van gam hi, Pu PS in, van gam a ilut ding ho asei le, Lhagao Theng in asei chu la. Isuhtheng uva ahile chun iti uva, van gam a lut dinga chu Pathen in isuhtheng u tina hilou ham na. Ahile, van gam a lut ding ihiuva le chun van gam umchan chu hilai a ikijil lou uva. Hilai a hi van gam umchan chu itho thei lou uva ahile. Iti jongle van gam chu ithei lou ding chu. Ahile, van gam kona chu kon isuhtheng uva, van gam atheng a chu ilut diu ham kati chu. Leiset a idam lai sung uva chu kisuhtheng diu. Van gam a cheng ding qualification chu inei lou uva ahile. Hoilai a chu van gam a chu ilut diu ham. Pathen in jong ithei nom lou diu chu. Hilai a khaini mong ho, thuphong ei phat le potdoh, ama sa ei, ama iti hi chu tabang chu di chu na. Hilai a Pathen thu ngai ding ho chu Pathen in mi lungthim se le khaini ho, thil theng lou ne ho chu hilai a bou athehna ahile. Van gam a sana a kisahna mun a Pathen tonsotna vahchoina ding mun a chu iti jongle ikinep lou diu chu. Na, van gam a chu iti jongle ilut nom u le khaini mong ho. Tulai a hi khosung a hin mi nute ho, lamkai jite ho le nute la themkhat khat lamkai ho chu. Evangelist teni koma hin katem uvin, amani jong khosah hon jeh chun ni ijat ham khat hi, hilanga Lhagao vin navah ni ati ho group sese ho chu akaikhom hon in. Pathen thu thengsel ahile. Tulai tah hi khaini mom ho le raja mom ho hi khosunga hi alung u vai. Akigeldoh sese chu alung u vai ta chu. Addict hi chu la na. Kei jong hi khaini hi kham le thei kiti mong mong kana neh lou hin. Thinglhang a chen laiya loi le bong kihou hin kachin lai chu beri kachet le. Ka unu jipa hin moltum ivetsah kangah chu tuchan gei kangah hi. Chubanin MA kagasim in 92 kum in MA kasim le kaloipan khaini mom in aha ho a van lekha sim phat in kei jong. Khuta chi phat chu mai le ta. Kahin mom chu. Kamom le, lhakhat jouva hi kahung kisih in. Kapai mang le jan pung 11, pung 1, pung 2 lah lang a khun, torch light kakidatna insong noiya chu kahol ji. Kaneh kit ji na. Kum tampi chu. Hiche chu kana thoh in. Ahin, gal masang ahin, nikhat hi kakigel in. A Pathen in nalungchang u le natahsa u chu kahuh-in theng ahi ati ahile. Hiche houin a von kiche a, ilut kon le hoilai ham kha ikoi ham, kipatup chah khe a kimom nauva. Hiche Pathen in theng a kin khaini ho. Kamom lutna hile, Pathen Lhagao Theng chun idalha hen lang hile, katahsa le kalhagao iti jongle, Pathen toh kimat lou ding ahitai kati a chu hichu kangol ahile, kajo pen hi. Akah kah le hin hitia khu kibol ahitai kihe ngai jeh a chu kijohsah hi chu kati. Ikhut le neh phu hung chat chau chau ji ve ta. Hiche phat le chun nang toh Pathen kin lheng ponge na. Katia taona ahile vala thucheng chu kageldoh jeh ahile imacha kati lou hi. Pathen loupina dan kasei hin na. Hiche jeh a chu nute ho jong hi atamjo ibol soh kei masanga kau ho apen tha ahile vangam lut lou ding, vangam lut ding hita kinem sau sau a. Kau ho chu vangam lut thei ahile ipi akhoh nom am na ti chu kinepna hi nei hi na. Tua lhagao in kau chu athucheng nalahdoh thei uva ahile, hintin nalahdoh thei lou uva ahile vangam lut thei lou ahi ti chu. Hijeh a chun ineh ichah ho jong chu ingol thei lou uva ahile vangam lut lou da, houin a chu Pathen nilhah dung le chun ahi dan dan a mi nungjui le le sanga chu inop nop kibol chu phajo ham kati. Na. Pathen chate a dinga chu Pathen in het tah tah Pathen ibel ahile thil ahimo umpoi tina kasei hi o. Nahet soh kei diu ahin, kei he nukhah loi kahin. Hiche jeh a chu thil thah kihe ho hi seidoh kal kinga lal ji hin na. Kahin sei gel gei ahi tho ahi jongle, agei hon ana kipom uvin lang. Bible chang khat hin sim inge kating. Ezekiel bung 18 na chang 4 hin sim inge kate. Ven, hinkho jouse hi keiya ahiuvin, mipa hinkho hihen lang, achapa hinkho hijongle keiya ahi cheh e. Ahinkhoa chonset bolpa vang, ahinkhoa chonset bolpa vang chu thitei ding ahi. Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang. Hiche chu thukhana, step khatna i thukhana u ahi. Mipa ahilouleh achapa hinkho jong keiya ahi tina Pathen in. Ahile numei ho hinkho hi Pathen a hilou khat ahi. Hiti dan a hila hi asei lou ham na. Mipa ahin, achapa ahin atia ahile, Bible a lhangpia hi mihem pasal boubou asei jin, hiche seina ahi, numei hi mihem pasal, mihem pa, pasal pa nahgu ahi a chu ajao tha ahitai o. Nahet nau chu na. Ajao tha ahitai, kasei kau kau jong ngai tahen na. Tua chu Bible a lhangpia hi asei ho hi numei lang hi thil thupi ahi phat le Pathen Bible a hi aha sei beh a kahet lou chu na, hetna lhasam kihi a chu, kihe jou lou ham vang chu kahe poi. Ahivanga pasal atia ahile, pasal nahgu a kisem numei chu, anahgu ahi ahile, ama hi jeng ahi na. Hichu numei hon, nana baihat diu ahi o. Pasal, pasal akitia ahile, kajao poi nati lou hel diu ahi. Na. Ven hinkho jouse hi kei a ahiuvin, mipa hinkho hihen lang, achapa hinkho hijongle kei a ahi, ahi cheh e. Ahinkhoa chonset bolpa vang chu thi tei ding ahi. Thi kiti chu tahsa kipe hi kithi deh tan a. Lhagao a thi ahi ti kisei hi. Pathen in athi dai sem u hilou pia. Alhagao ahu alha kum a chu athi dinga alha kum ngailou ahi na. Ahile, leiset a eiho hi ipi iti ahile, Pathen in ivil u hi mihon adou a, ahilouva eihon idou lou ham. Mi vangpha ahiuva eiho chun ilhagao mit uvin amu a, ina khang uvin aja a, Pathen o ikija u mi vangpha ahiuve na. Akhoh pen chu itaopi diu. Nanam u kasuhtoh a kadalhah lou ding ahiuve atina a chu a cover kit nai na, tunia ahung kikhom lou ho jong hi hung thouthou ding ahiuvin, taona ihat diu ahi ti chu ahi. Ti bukim lou hon ihet diuva khat kadei chu ihinkho hi. Elbai nahi vang uva khut le keng lhahsamna nanei vang uva chu, nalhagao u chu leiset sanga amanlu jo a Pathen in aret akoi tah chu na. Ihet u chu na. Hiche lai jeh a chu, nangho jong nalungthim u aset thouthou ahile, vangam nakai lou diu ahi ti chu sotna nahetsau jeh a tuna ja kit u te na. Nalungthim u nasetsah lou diu. Pathen koma hatah a natao diu. Pathen phattheibohna chu ichan thouthou diu, vangam ichan thouthou diu ahi ti chu iheuvin. Tunin keima hatlou kahin, ahat jep khat ahin gon diu ham kati le, ipi dia kei hi tuna hiche lai ahi hin gon ham ti chu kagel le, thil phachom hi iti kisei doh dem ta chu, gon a ta kakigon ahin. Akeh khat hung mang pa hi. Hijeh chun, anina chun Bible chang khat hin sim kit ing kating. Pakai Jesu leiya alen lai ahi, anungjui ho jong alung alung jiu ahi. Athem ating jousen la Pakai Jesu chu dem u tailou u na. Ahivanga hi, ajo jona chu, aha dem dan u chu, Beelzebul jong asah jiu. Satan lengpa ti ho tobang a na. Mi khoh chungnung dan a chu asei jiu. Ahile amaho lungdonna thuchang khat hin sim lang kating. Tulai a eiho, ilamkai ho, nam sunga ahat tahtah inei ho le, insunga aching tahtah a ikineppi hovin Pathen o ajah lou dan ho hi ipi jeh ahi dem, ahilou ahile, hiche hi thil thah ham na. Masanga jong anom kham ti chu Pakai Jesu seijui ho toh Pakai Jesu kihouna khat gasim lha kit ing o. Matthew bung 18. Hiche pettah chun seijuite Jesu henga ahung un, Van gam a hi koi alen pen ham, tin adongun ahi. Chun Jesun chapang neocha khat ahenga akouvin, alai uva adinsah in, Tahbeh a kaseipeh nahiuve, nangho nakile hei uva, chapang neocha ho toh nabah kit lou uleh, iti nama jongle vangam nalut lou dingu ahi. Abana, hiche jeh a chu, hiche chapang neocha banga kineosah a chu vangam a lenpen ahi, ati chu na. Hiche chu ahi tua ikithah pat dan u chu. Mihem lenggam a ahilouva le mihem a ipen kal seva chu kivaihomna jat chom chom inei uvin. Tua hi Pathen thu ihet kal u le, Pathen thu a ikalson kal u jong kum 100 aval tan. Hiche sunga hi Pathen oidan a Christian list a hi i vangam kai kai lou thil chom a houbung a hi list a kijao soh ta chu na. Hiche hi direct a asoldoh thei um hen lang le chun Pathen kioi hi jong la kho lou ya. A list a sem in ahile selection kikai jeng ding le na. Ahivanga hiche chu hilou dan hi chu. Hitia chu ana kigel thim chu la Pathen i oi ki i neo lai a. Christmas i oi ahile Pathen oi a kigel kom. Vangam lut da kigel a chu la. Ahivanga chomkhat chu gam uva apengthah lou, vangam lut lou ding ta, khat le ni nan pohdoh a kipat a chu, pengthah thu seisei ta, houbung lamkai ho jouse le, Pathen vangam kai dinga kigel masa jouse chun akhau chu. Kei jong hi ka houbung sung uva chu akhau uva. Ahile mun khat na hi pengthah thu kiseina hi agu a ka gajao chu. Kahung lhun a hi houin hi keh ni soh a, ajah da sese mun khat na kikhom lang, ajah nom sese mun khat na chun kikhom le ti chu kalunggel khat ana um in na. Ahung che, ahung che in, mi jousen pengthah chu akul e in ti tau chu na. Akul e itiuvin, apengthah jong tampi hung um uvin. Apengthah lou jong houin sunga Pathen thu akiseisah nom pon na. Tukhang in Pathen in Meitei thusim a chun, vongching khat hin nichanga jou asei asei le, lho in vong an dal e ta ajou asei asei le, an dal mi ho chun atah ham ta adal u le, ajou ahi ji phat chun nikhat, lho tah tah chu an dal phat in asei le koiman tahsan talou, avong chu lhon ane doh tan ahi. Tu chunga jong hi, Pathen thu hi, Pathen o hi, Pathen o tahtah hi, tia isei phang, isei nauva hi. Thil Pathen o hi tampi in hisah nau mun um chu um ding ahin. Hiche jeh a chu hiche laiya Pathen atahtah ahung phat na hi, mi ijat ham khat hin atahsan talou ding kagingmo e. Hithei henlang atahpa hi tahsan u henlang hung thim thim u le pha ding hi a. Ajo khat le atahsan kah uva hi athi doh kah uva le soh lou diu ta. Hiche stage chu ilhun thei u hin na. Pamai mama in, iti hen le iti jongle, adinmun u, Pu PS Von leiset chunga gam ngailu pen ho lamkai a panga, mi jousen aja a, Pathen koma, abohkhum a Pathen koma tao chu la. Amaho chu, ama chu ahile Pathen in kamipa ti leu chu la. Na. Hiche chu kineosah jeh a vangam a len dinga Pathen in kamipa ti ta chu la. Eiho jong chu leiset a chu Pathen koma ikingainem diu. Leiset a sa a ikiletsah nau le ikilalsahna ho, ihatna ho chu thilse a kimang lou ding. Pathen loupina dinga iman uva, iti dan a Pathen in eiho jong chu inol diu ham na. Hibanga bon kitonse a, hibanga nichanga idem vang uva, inam pumpiu chu ngailut chate isah u chu la na. Ngailut chate isah nung uva jong chu ikipehna nauva ahile, Pathen jong chu lunghang mo ham kati chu. Alunghang theina chu Israel te tahsa ana pui laiya, athu angai louna uva, abolna ho chu isimdoh soso diu ahin na. Lhagao vang chu in vil uva ingailut nau chu la, ngailut theilou mong mong hiuva ahile, Pathen jong ihinkho uva alah lou vang chu ama decision in, ahivanga chu tahsa chu gotgimna chu ineh diuva lom hi chu kati. Hiche gotgimna ineh kah uva chu tahsan lou lai, ijat ham khat in thi man kit uva ahile, vangam ichan kit tau chu la. Kiengthah lou ding ahi na. Kiengsah ho chu ama keu vangse lou hin, achi anam jong vangse chu la. Tunia Pu PS jal a, Evangelist nu jal a, ahile Pathen in ana tong dinga akou ho le alhen ho jal a chu inam u chu iti jongle, hichang hi abat nalai ahile ilungdon lou diu chu. Akipe jou jou Pathen in nangho napan be nalai diu ahi ti ding na. Ilungthim pan u kihon ngai na. Ilungthim pan u kihon ngai. Leiset chunga Pathen toh umkhom nom lou i um uva ahile vang kahepon. Pathen toh tongkhom le, kikhom le, nekhom le, ama koma tonsot na hin nomtah a hing nom sese ikigel phat diu ahi na. Leiset a jong Pathen jahda da bol ding, vangam a Pathen koma tou ding kiti vang chu hilou chu. Ahithei lou ahi na. Hiche a chu Pathen in hilai muna hi eihoupi uva, lhagao mei tihkhom jing uvin ati chu la. Ahile, ahung a chu, kavantil te in ivahchoi uve, nahon la sa uvin lang, vahchoi khom uvin ati ta ahile. Vana vantil ho toh la isah khom tauva ahile, umkhom ding hitauve, ti vetsahna ahi na. Hiche jeh a chu ilhahdai lou diu ahi na. Leiset pumpi ikipe ding jongle, Pathen toh kikhenna chu ilhen doh lou diu, Pathen toh i umkhom diu ti chu na. Evangelist teni chu min a test a chu la. Manipur pumpi chohna di chan geiya, anou khat na tha na kilhai a hijongle, kape ding nahi ti chu la. Satan chu amani in, Satan toh kivop nom lou le, Satan mi hi nom lou chu la na. Hitobanga hi Pathen in tahsan thei hinam ti ahi. Amani training ana pe a, ana toi a hon a, akah le akinah asah hon a. Satan atilkhum a ahivanga chu Pathen in, Satan in ajo lou ding ahet jeh a chu, apatepsah bou chu. Amani chun patepna hi tong e ti he chu he hon hen na. Khonung le ahet thei hon na dinga practice tampi ana bolsah hon hen. Hiche pa set jeh a chu tunia ho hin chulai a hi Pathen oi ja thei u ahi bou ve na. Evangelist nu kum 20 val ta chu la. Kolgam a thohgim genthei ana thoh a. Ajinei lai thu, khangdong lai thu a training ana chai ho pi chu. Pathen in amanchah lou ding hi hen lang hile, mi khat a dinga hitobang ho chu thoh chi hilou. Pathen in atoi tah na hi bou chu kati. Tu khang a eiho ipuihoi na diu le, eiho isuhtup na diu le, eiho ihoitup na diu ahi na. Training ana chaisah chu. Ale, akithopi dinga pe masat pen chu evangelist pa chu la. Evangelist pa chu neh lou neh ma ana neh a na. Athi kon lele ahi. Pathen ageldoh a, hilai quarter lah a khu um a, hilai a abang avai a lhailutna. Hilai a kona chu Pathen toh kimuto a, evangelist nu toh hung kithoa tunia, ama jal a eiho lhagao mangthai ding tampi aga so chu le na. Pathen in achonse ho leilei chu alhen ding hita hen le evangelist pa vang khu lheng hih be be ta. Bol thei chan a bol na. Ahivanga ama ahin lhen got na chu ichan gei a evangelist nu chu aja am na. Ama chu asuhdih got na, ama chu acha le amancha ahin sem got na chu evangelist nu chun thil tampi abol chu. Hichu Pathen in abolsah chu. Mi vangpha ahi na. Achu abana bana ahung in, hichan gei hi ihung lhung tauvin. Janlhah vel in jong lamkai thah inei uvin, lamkai, Pathen langa lamkai ding ho chu ilungthim u kihon pouva, ithi ngahchat uva, Pathen a dinga. Pastor tua jan hi khat vin idunga Pathen in ana tong dinga, evangelist teni toh kitho dinga, ahi khat pa hi doctorate hi bou chu. Themna chihna langa doctorate hi bou chu. Master of Social Work na. PhD achai kit na. Bible jong sim kit. Hicho chu Pathen in ama lungkot kihong lou le hoiya, ahilai dunga themna ha neilou ho bon amin hiche lai mun dem ngam chu na. Ama jong achena kisonpi ahile, adem ahile, imalou thei a demdoh ding chu. Ahivanga Pathen aw aja in, hichan gei a chu Pathen in akulna a manchah dinga aching athem hong chu ahin hoilut in na. Ama jong hi mi vangpha hin ikipapi uvin, tuin Pathen lungsetna ichang uvin, lungmon aumin, hiche leiset hi nahon jong Pathen nalungthim u le natahsa uva akilahna hi tampi sei ding nanei diu ahi. Pathen a hi ihiuve ti chu igeldoh phat le Pathen in hilai mun, hilai mun, hilai mun a chun einungpi ta hile kathina ding aume, ahilou le kavangsetna ding aume ti chu kikhol le chun hesoh thei diu ahi na. Hiche jeh a chu Pathen koma kipa thu sei uva hijongle Pathen chu kipah ding ahi na. Hijeh chun, tunia tibukim lou ho nikho iman ni uva, seithei hijongleng kalunggel ijat ham khat kaseidoh hi Pathen in ibonchauva din phatthei boh hen lang, adeh in tibukim lou ho, nahinkho chu leiset pumpi sanga Pathen in amantam joh a akoi ahi ti hi naheimil lou diu ahi na. Tibukim lou nahiuva, loi le pai ho naphah lal jeh uva jong, vangam mo kai din jong nakinem hih uvin lang. Na ima tong thei hiu jongle chun Pathen koma tao tao jeng uvin ti chu katepna thupi pen ahi. Minute 10 langa aum nalai jin, tu jingkah a hi Pu PS koma kache a, tuni le phat kaman ding ahin, phat khu kaman jou lou ding ahin, nang a last langa mang dan nakigon ding ta kati. Thusei thei lou kija chu sei ding kitam het ji lou na. Ale eiho a chu phat tampi nei diu hin. Pu PS ma in, nin tampi hi nati kit in. Hijeh chun ama jong Pu PS hi tu chunga Doctor Pu, Reverend Pu Pathen in ahinkho lungkeiya hiche laiya natong dinga evangelist teni toh kitho dinga appoint abol a hi ama hi hiche masanga hi taona aman ahitan. Ihung vilkit nadiu le Pastor Pu dinga hi aman Pathen koma taona ana man ahitan na. Hiche jeh a chu tunia kei phat hi abon in kipe le la, iti mo chu lunghang kit ding. Ahijeh a chu tuni hi ama akiphondoh ni hin phat chomkhat beh mang le ti chu. Mipin jong mi phalpi uvin lang Pu PS in minute 15 kalval asei thei a hijongle, kipapi uvin na. Seikhel seivai ama hile, Pathen in ngaidam ho chan chu tante. Pakai phai. Phat jousen. Hallelujah. Henge. Haosapu in aphat ipen kakipah e. Ajeh chu hilanga khu kei phat hin bet kahi uvin kati chu. Ajeh chu thu kasei a. Abang banga khu chetan uva. Demna ngen, demna ngen abol thei uva. Na vang u se gen inte. Ken jong thu sei da tange kati, kana ti hi chu. Ahoi jongle kakipah in. Tuni a i topic u chu Doctor Seiba in appointment u chu ahin na. Ete themthem ding hin sing te. Hiti chu. Kei jong kahung jingin nangho la um ding kathanom in ahinla. Chutobang a natong, natong nei kahilou jeh in sot tah kam thei pon, ata tu chunga hung hi anga chan ahi ta. Ahung masang ni thum hiti ba, masang a hi phone a kakihou lhon chu. Hiche a hi ken jong kasei chu. Aman asei chu. Kache masat ni ding jong chun, khovah ken kakihou uvin, ahithei le tohkhom ding ham ti jong asei lhon in, ti, akingailut dan u chu aseiyin, ken jong kahom thona chu kaseiyin. Hia chu ken kasei chu, nahung tengle, nahung tengle, evangelist teni toh, eini toh, ili uva itohkhom uva hia khu, Pakai koma itao diu. Hepa, tongkhom dinga pha nasah uva ahile, nahung kit phat le hin phone, ti hite kati chu. Ahile tia kakihou lhon vanga chu, jana chu, hungin kache hite ti. Kei, tulai tah hi, lekhabu kabol hi chu. Zalengam di Kuki Nation hu, eiham a translate kabol a, print bol ding kati lai tah ahi jeh a chu. Ahi chu kin joh chu kibol hen, tuni lang len kitoukhom nate, kitoukhom nante kata jana chu ina kache. Ajeh chu evangelist nu ataopi ding mi tamtah um lai intin. Chuti ahi jeh a chu, kolanga ma chu kakino jeh a, tuni lang len kitoukhom hen lang kitao jongle, Gabriel hung a nang thu pon hung jongle, Pakai hung na ding chu ni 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 thum be chu vat ding ahin. Phat chu um nai ti dan a chu kadalha. Ahile, keini kihou a taona kaman hon chu, kasei chu, hikom a hi houbung hon la idei ngam tapouvin. Hikom a hi aban ban a, aban ban a Pakai lhen, Pakai lhacha i um ding u. Khonung le chutobang a chu kikhenna mai jong, i kivaipo theina diuva, nangho tamtah kingaicha hi, Pakai koma itao ding kati chu. Ahi a chu, kasei bang a chu kitao khom lou lai hi chu. Ahile jana Gabriel ahung a chu, ana phondoh ta chu. Kidang ta hi. Hijeh chun ipi ham, keima chungchang thu ana kisei khat na ahipon. Evangelist ho koma loi, khat le ni koma kasei chu. Taona khatvei vei ni sei jiuvin na. Hilai muna mitlhi longa taona kaman hi Pakai in adonbut tamtah aume kati chu. Ahile ni thum masang jong chun hiti khat amin kataona man hi. Kanu in touna katou a kadindoh gon in thum vel lang kaki Pat le, ana na kipat doh, chu amu phat na hi, kachapa jah a khu, napa in nam, lou ham khat jon lang, phaten kakijen tan, eitin. Hijeh chun hungin kihou hite, tin katunu koma kon sin, kei kakigon ta chu. Pakai Pathen ihoupina thu hoi kapoh a, kasutna, inu te se kum 96 lang hita chu kati. Chuche chu kasei chu, Pakai Pathen in inam u hi phatthei aboh. Chutobanga chu hichea khu lamkai dinga jong eilhen. Hiti ahi jeh chun Pakai Pathen asei chu, tuhin nanam u hi, ahilouleh, nang hi lamkai in ipi pi in pansan nang leng dang hon nakithopin, nalenggam u hin tungdoh taleng. Nakiletsah ding, nakoi to ding ahi. Kei sumil ding ahi. Hiche a chu hiche natna kei koi ahi bou, ken pha kasah ahi ti ahi. Hijeh chun tu kalung na hi. Kachem mo jongle chu ti tante. Kati pi le chu alungdam nana in. Henge. Henge, hikoma tuni hi. Ati bukim lou a hijeh chun, kei jong thangvah kasei nom chu. Evangelist nu hi pachat um tah mihem ahi, mi kinga ahi. Anunga lai a taona chu, ajipa dinga kithum chu, khamna thei ne, na, ju ne, lou ne, khamna thei ne, khat ni pen, ken kakisem phat ding ti ataona chu. Ani channa, kama bola India langa noptah a um lai a taona chu. Manipur a kagam sunga mithi kimlou ho, mi bukim lou ho, ni pen ti hi kin chu. Che mi kidang tah. Mithi bukim lou ho hi, mi jouse ni heaven. Amaho umna hung kimsot nom lou chu. Tua naote ho Pathen jal a mi pengthah jing mai ve jongle lungset tana. Ahivanga chu mun danga chu kivet nom lou chu. Ken jong kiti le, kan kote ahi jeh chun Pu Demjang akeng ni umlou kitol lele pa khu. Hiche pa seh seh khu kana kithopi chu. Insung mi ahi jeh chu. Katolop san ni khat nai Imphal a kapui a, nang hi tua kona keng kona khui ding ahi. Seh ka, seh neo, asutna, akhuina, sabun phabep toh. Abona chu kasuto peh a, kachoh peh a. Nang keng ko khui a napan le kati. Ahi chu ahin. Ahinla hitabanga sopi ho loi lungsetna phat jong kinei khalou ahin. Chule ding din tua henu chu, ti bukim lou ho, nikho hi toh kilhon chun, naote ho jong, nakigel set lou diu kanom in. Ajeh chu, ti bukim jong, ti bukim lou jong, thakhat khat hi lhagao. Ti bukim lou a chu aneo, anem chom ahipon ahi. Laiya le mihaopa thusim chu Pakai Jesun asei chu lana. Laiya chu genthei tah a mihaopa an konga an mal lhaja ho kilo dinga apui jiu le akidah jin ati chu. Chuphat na van gam alhun phat un Laiya chu Abraham anga nop tamta. Ahile mihaopa chu damun a um ta chu. Damun a um phat na chu mihaopa chun, kapa Abraham, Lazar chu nakhut a, akhut ma tui tham in nang kalei a hung nu kon hen. Ahithei poi ti pan akhut dei le kan kote leiset a mo kahil teitei hen. Pakai Jesun hiche mihaopa min jong chu ahet hi chu. Ahivang asei lou chu. Ajeh chu hiche mihaopa min chu sei hen lang le leiset a an kote umna laiya alhao se behseh inte tia. Barclay thupu a khat hilchet chu ivet nai le amin asei chu mihaopa min jong. Chutobanga chu Pakai dia chu ahai khat cha umlou. Aboncha kei ahet ahin. Chule chutobanga chu tunia ti bukim lou. Ajo a lamkai pan ahin sei vang chun, eiho jouse ti bukim lou ihiuve. Tia chu Pathen lama dinga chu ti bukim lou ngen ihiu ahi. Hijeh chun, tunia ti bukim lou ahi tia, ilhaset val na diu aumpon. Chule leiset chunga hin mong mong hi, leiset chunga phat hi kum 70, 80, 100 hing jongle hen. Hichu phat khat u chu, hiche phat sunga chu, ibola leiset chunga hin u ham? Hiche phat sunga chu Pakai Pathen a ipen tha man nau ham? Khat. Anina chu vangam a toh phat man ipi ipi kibol thei u ham? Ni. Hichu sese hichu. Leiset chunga building lou la ai, in gamtin kanei ding. Ai chu chu ahipon ahi. Alexander the Great kiti chu leiset chunga mi hat pen, leiset chunga hi gal a jolou koima umpoi ti chu. Leiset chunga mi jouse gal a bol a, India jong hung, Porus kiti lengpa chan gei jong ahung jo a, i kagot ham atile, leng bol in, leng bol in, bol in ati a chu, alenggam chu alosa kit e ati chu. Hia chu leiset chunga gal jouse asat chai a, kisatpi ding aneilou phat chun alungna behseh in akap e ati. Gal sat ding aneilou phat chun. Ale chupa chomkhat chun ahung nai thi dam tai ti chu. Ale athi ding phat na chun thil thum asei in ahi. Kathi phat le, nathi phat le iti kanvui diu ham atile, thil thum asei in. Kathi phat le, kakong chunga kakhut nandosah diu. Kalupna pana lhan khu gei khu sana dangka leiset chunga kalamdoh sese nanthethang diu. Chule kakong chu leiset chunga doctor thempen ho naputsah uva nivui diu ahi ati. Ahile lengpa ipi sei nata, sana nanthethang diu, song mantam ho, adei dei nakilah ding tina chu. Hichepa in vangam a podoh ding imacha umtapoi, hijat a lamdoh hi aboncha dalha ahitai tina hin, adei dei nakilah ding ahitai. Ahile nakhut adoh ding chu la, hinge hichepa hi akeu a hung ahin, akeu a che kit ahitai tina ahi. Ahile doctor athemchan naput ding nasei chu ipi jeh ham? Hinkho kiti hi doctor athempen ho huhdoh jou jong ahipoi tina ahi. Hia chu Elbai chatmo hihen lang adam thei hijongle hen, ihinkho hi thakhat. Ithi niu le imacha podoh ding umlou. Inei jouse chu idalha diu. Hia chu vangam a ikipodoh thei u chu, tonsot hin kemlou inei diu. Pakai a chanvo phapha kilam diu. Hiche chu ahi. Ahile tunin eiho din kho, hinkho themkhat ve kit ute. Hilai a um ho. Nikhat a kasei bang chun, Revival Crusade ho muntina adang jong angaichan. Eiho koma Pathen revival kibol le anasapen ahi chu. Revival dang ho chu seijui ho koma ana bol chu la na. Pakai Jesu ache tila. Hiche chu ipi kiti a, Pentecost kiti chu. Hiche a pat a leiset pumpia Pathen revival abol hi, lhagao a huhhingna neilou lai ho, ahuhhingna nei diu, apengthah diu. Chule, henge. Henge tuchung Pathen revival hi akidan dan chu, leiset pumpia revival kibol ho chu pengthahna ding bou hi chu. Amaho chu themmo nau himin asut banga khu chonset kiseh a cha pengthah uva, Hia pengthah ho chu, Pakai a kiha bol chu crusader, missionary, pastor, evangelist, jan jan a huhhingna thu isei, phongna thei chan a sei phong u hiche chu hi aga. Ahivang tu chunga ga chu Pathen igal nang isat piu na. Michael Vantil le Vantil. Simsen le ho chun, gamgi jouse gal asan chu. Gal san chu September tarik 22, 2023 Pathen in hile kati chu la na. Pathen direct a sei chu, na gal san ri hilai. Front line hilai hi. Na politics bol ni hi kom hi. Hi kom hi jeh chu, chu September 23 a pat a Pathen lungsetna chu lai i tao khom jing u ahi. Hichu chu tukum January 30 hung na chu sei ta chu. Ka mipa na galte hoiya, a galte hoiya um tam, ata, um tapoi hepa kati chu. Ka jouse hi ve tang jeh chu gal a poi kati le. Akhat khat in, ni nuisat ji uva. Hepa sei sei kasei. Akom ka chai PSM, nangin na galte him le thal na dal pon, na chihna na themna na do pon. Kikoma mitlhi ronga keima neihou nahi. Kalung alhai in, na gal tu hatna sanga, ale thuma hat jo kamanchah ahi ati chu la. Hia chu tukum chu, January 30 a seina pat tuni chan hi, Meitei ho, meithal chang khat chang ikap lou chu la. Biren kiresign a PR hi a, jan dunga gollhang jong soyan kai uva na, suspension of operation. Modi jong hung a, aban ban a ta thil chi chu, choi Pathen phatna chu. Chule tanti neilou a kikhom, nangho jal hi chu la. Eiho jal hi chu me. Mi tamtah in hethei lou chu. Ati le bula chu regular tah a kahung chu. Tulai chu khatvei nivei chu kihouna jong um a ahilou le ti thil um a. Ahoi hen nang jong le kachunga thil hoi nang jong nahethei lou diu jeh a na. Melma tamtah aum in, nikhat vang hiche va sei ni. Vantil hon gari accident sa dingin anung nung kalou jong le, Pathen in anung nung vantil ho asol peh e. Thubu phon jong chun asei chu nikhat chu lai kotna hi, gate kotna hi kana kap gon u le ati chu. Ka meichang u kahol u le, anam tapon. Vantil hon aselpi chu. Hia chu khat khat in min nagi e atin. Athil hon bon ikap thei lou chu min nagi a chu ipi hon e jong kati poi kati chu. Pakai Pathen in ihu chu. Igal u sa, sa ni cha gollhang ho. Houin a taona mang ho, hilou pi chu. Ikoma taona mang, eiho jal a vantil in gam jouse anga hi chu la. Tu chunga Pakai Pathen ihoupi nau. 55 na hi, la jong kana sem tan na. Athu ihet thei u nam. Agil in. Ken jong kidang kasan cha chu lamkai ho kasimdoh sa ji ahi. Khatvei in simdoh kate na, phatah in ngai ve. Ajeh chu aman, ama hina jouse apailhah a, ama isong louva. Keima eibel a, keima eiso jo jeh a, keiman ama katun ahi. Aman angailutna chan chan chu keiman katundoh a. Aman angailutna chan chan a chu keiman katundoh ding ahi. Abana kikhel jeng in. Ama jeng bou hilouva, aman angailut mite ho jouse chu keiman katundoh ding ahi. Assam a kon sopi ho khat in Evangelist Mangboi thu a, Ahin sin. Assam a eiho, keiho jong ingailu hen, ahin ti. Ahile hilai a, ahilchet ding kati ahi bou na, ama chu inuisat mong ding kati pon. Ahile hilai a hung sopi ho khat jong, keiho jong neingailu uvin ati. Hilai a sei chu hichu lou chu. Hilai a sei hi. Aman angailutna chan chan chu keiman katundoh a, aman angailutna chan chan a chu keiman katundoh ding ahi. Chu khat. Hiche eimi ho, Kuki Mizo Chin group dinga kangailutna chu hichu hi ahom e kati chu. Aman a, ama jeng bou hilouva ti chu. Pathen kamcheng a hin kile thei pon na. Ama jeng bou hilouva ti chu. Ama miho jeng sese hilouva ati hinte kati. Ama jeng bou hilouva, aman angailut nam ho jouse jong chu keiman katundoh ding ahi. Ati lang le khun Manasseh ho Israel phung 12 lang chu hitante kati ahi. Hi, Pakai Pathen in eingailu. Ipi ham, Pathen lungsetna hi akidang in, seichim jou jong ahipon, hijongle hetmo behseh jeh uva chu, nikhat na, loi ho khat in, revival thu ahin sei a chu kasei chu na, leiset chunga revival ho jouse chu, thahna ding ahi. Tu chunga Pathen revival hi, Pathen kiphonna hi, la kasem ho jong hun agel khah uvam. Thanglal chun khat veve sin, la sa nom ham jong kila ho khu, track kila uvin nang sa uvin. Ajeh chu hiche la bol u, keimin kisei pon ho vang chu sa hih uvin na. Kei jong khat chu kakhel in. Hiche eihon la kisem ho khu Pakai Pathen, Pathen direct a kivahchoina, a cross a khu ama kamcheng kikoi ahi. Ajeh chu hikum a van Pathen, van Pathen toh, van Pathen toh kihou hiu ta chu eiho hi. Status asang asang hita chu. Hiche a chu la ho hi, isem ho hi. Pakai Pathen hi, sangtah a ivahchoi teitei diu hi akidei in, chule taona kaman phat le khun kasei jin. Pakai Pathen ikou a le mi naicha kimu ta na, kihetu jing a. Ajeh chu chomkhat taobel bul a ngah ding chu kabol thei ji lou chu. Hijeh chun kamin chu ni phat bol lou jongle chuti tante, ahivanga tao jona mi ham ana sa. Mi kou a le, alhingsel a katao teitei chu. Apang hon, avel vel in tao pou te tiu isei uvin. Ati nang chum na chu. Ahivang van Pathen kikou doh ana, kikou kha ngai thonbut dinga. Hichea chu, lhomcha. Ahilou le. Gatao bol maimai ding chu. Pathen khu noise ti dam. Pathen koma khu kakiphatlam ji chu. Hiche chu ahi. Kei hin dan themcha khat kahi. Hiche chun tunia Seiboi kataopi a. Pakai Pathen alhen banga chu. Hia Pathen mi ahilou le Pakai Pathen a lhacha ho, akipe doh doh ho jong. Pakai koma ikitao uva. Chutobanga chu Pakai mancha tamtah hi diu dei chu. Nupi ho jong, nungah ho jong na, pasal ho sese hilou va. Ibon uva hi pan ilah diu ngai hi chu. Evangelist nu, Pathen mamanchah chu la. Amanchah pen hi chu. Chea chu. Theologian ijat nam uvam. Pakai anga. Ahithei le nikhat tao khom ute kati chu. Hinge, Pakai Pathen in, ijakai he in, aphatna ijakai lamkai u ahin, tuin taona nei utin na. Ibon uvin tuni mipi taona imang hih lai uvin. Mipin taona nei utin. Number one a chu, Pakai Pathen in, hibanga nam lungtah te, thusei masapan asei banga avel vel a, gal tol a min ibol te hijongle ven Pakai in ilhen u hi. Pakai koma kipa thu sei u te. Gal le tol a ihuhdoh nau hi hen lang. Ilhagao hinkho diu a semphatna hoi. Pakai koma kipa thu sei u te. Chule Monday ni tarik 6, Monday ni, nilhah lang 7 jin ahin na. 7 jin a Pakai hung na dinga jong, Pakai anga i kipa nau lhut u te ven. Pakai mi tamtah i pe na diu sei u te ven. Tu jingkah chu keiho tao khom nei chu, gollhang ho toh. Ani bol kei ta, evangelist dan a seipi ta chu, sei bol ja chu. Ai, a phat ma sei doh, ti a phat ka het lou, ma jan a hung ding chu ka hen ta chu. Hia chu ka loi ho ko mai ta kan sei he. Na hung uva, na bonchan hung uvin. Abang hung a mi ni mun te na tiu chu, ho chu. Jan ahi ta jeh chun guhthim a na hung uva, lamlen dunga u na tou a, koiman na pouvin te guhthim in hung pen hung teitei uvin. Koiman mi na mu ding na kicha jongle, hiche ni le gun 7 kin de hin. Guhthim in hung uvin lang, hung ngai poupou uvin. Pakai Pathen in ngailutna nei ta, gao a jong hilou, ham, an nun tang jong hilou, akithing ipi jong hilou, min kiche ta houlimpi u ahin. Hung uvin lang guhthim in, muthim noi a khun. Hung. Hilou, nikhat a chu, Pastor ho, Reverend ho chu, nahung uva, pon kang khu nan kia ding u, cross kisutna pa. Hilai na vel kol uva, do thei thei na do diu kati la nga cha lou chu. Cha chu ka gel gel le, guhthim in hung ta hen kati e. Reverend ho jong, KCLF lamkai ho jong, guhthim in ni hung ngai mong mong vo. Ipi thilse lom lom ka sei u na gel uva, ibola ni nu lou ham. Pakai Pathen o hung ja leu chun, Pakai Pathen in akai ni isi hoina vente. Hinge tun tau ni vel sei kit ning katin, Pakai Pathen in hichan chan geiya thi ding, amang ding sa, Meitei te ho sanga imalam jou ja hat jo, thal le hi mang a, nei tam jo jongle, i huhdoh. Michael Vantil le, a Vantil ho solpa huhdoh jin kipa thu sei u tivin. Chule tuni, chan chan a lhagao a, i khantouna diu, i hil u, i mapuina, Pakai koma kipa thu sei u tivin. Adeh den, Monday ni, 7 gin a hung ding khu. Gabriel in phone cha hi, ka kipah e Pakai, Pathen, nung vil git diu hi. Keiho a dinga thupha, na cha a dinga khantou pilin machalna ding, thuhil a na hung ding chu ka jauvin ka kipah ve, ti Pakai koma kipa thu sei u tivin na. Pastor Thangneo na to den bol an o. Kai bon chan tau te.